Hmm, aloha mai nō hoʻi kākou. Eia mai nō hoʻi ka mea hoihoi i loko o kēia mahele. A kēia he manu kapa ʻia nō ʻo Halulu, he manu ʻai kanaka kēia mai ka lani mai. A ʻo ia ana nō hoʻi ka mea e ʻai aku ai iā ʻAukelenuiaʻīkū. Kiʻi ʻia a, well, Pau nō hoʻi ke poʻo i loko o ka waha o ua manu lā, lawe ʻia akula nō i luna i kahi ana, a ma hope, ka mea hoihoi nō naʻe o kēia, wēwē ʻia. Ma hope o ka make ʻana o ia manu, um, ma hea lā hoʻi ia? Uh, pepehi ʻia nō, ʻoki ʻia, muku, ʻO maneʻi, hōʻike ʻia nō, ʻike ihola ʻo Nāmakaokahaʻi, ua make kona kaikunāne. A, a wēwē aku nō hoʻi ʻo ia iā mea, iā, i kona mau kaikunāne ʻē aʻe, Kānemoe, Kāneʻāpua, Leʻāpua, Kahaumana. E, ua make nō ko lā, ko lākou kaikunāne ʻo Halulu. A ʻo ia ka, e, eia mai nō hoʻi ka inoa nō hoʻi o nā hulu o ka lae o, o ua manu lā. ʻO Hinawai Kōliʻi, Kōʻili, I cannot tell what that is, Kōliʻi paha. Hinawai Kōliʻi. Um, so hoihoi kēnā. Ka pau, uh, ka, ka mea hoihoi, ʻo ia nō hoʻi ka manu, kaikunāne ona, a ke hele mai nei e ʻai a i kona kāne, i kāna kāne, ʻo mea, ʻo ʻAukelenuiaʻīkū. Hoihoi nō hoʻi kēnā. He aho aku ke kaʻapē, he wahi ke paha kēia, ʻaʻole kamaʻāina iaʻu. A ʻo ʻai kēia ma ka ʻāina o ke keʻe nui a Kāne, ka lā keʻe nui a Kāne, ʻo ia hoʻi ʻo Asia, ʻeā? Akā aia paha i kekahi wahi, ke kaʻapē ka inoa o ia wahi. Ma laila nō i kau mai nō ka manu ʻo Halulu. A mea ʻē aʻe e hōʻike aku ai. A ʻeā, ma hope o ka moku ʻana o ka manu, ʻai ʻia nō a pau. ʻImi nei nō hoʻi lākou i wahi i ala i hiki ai i lalo, a noi aku nō ʻo ʻAukelenuiaʻīkū iā Kīwaha i alanui no lākou, a hāʻawi ʻia nō hoʻi kekahi ala muku a Kanaloa, ʻo ia hoʻi ke ānuenue poʻo muku. A ka mea hoihoi maneʻi, hōʻike ʻia nō paha ʻo Kīwaha, oh yeah, right there, lawe aʻela ʻo Kīwaha i ke ānuenue, noho i ka lewa. ʻO kēia kaikunāne manu kēia, ʻo kēia kaikunāne manu kēia o ke aliʻi wahine o Nāmakaokahaʻi, he manu makapaʻa kēia a kākou. A ʻo ka mea hoihoi nō hoʻi kēnā, um, well, first off, ʻakahi nō au a huli kēia. Makapaʻa, person blind in one eye. Uh, hoihoi. But ka mea ʻē aʻe e hoihoi nei, kēia he manu a he kaikunāne ʻē aʻe o Nāmakaokahaʻi, ʻaʻole paha ʻo ia ma loko nō o kona moʻokūʻauhau i wehewehe ʻia ma mua, ʻeā? Kēia nā kaikunāne wale nō i wehewehe ʻia, Kānemoe, Kāneʻāpua, Leʻāpua, Kahaumana. Akā naʻe, kēia he kaikunāne ʻē aʻe, Kīwaha, Halulu, he mau kaikunāne manu nō hoʻi kēia a Nāmakaokahaʻi. Um, a ma hope, hoʻomake nō ʻo ʻAukelenuiaʻīkū iā lākou. Kau nō ke kapu i luna o lākou, poʻe ʻehā, e kanaka ʻehā e noho ana i ʻai na ka manu. Ma kā lākou iho ʻana, kau nō ke kapu i luna o lākou no ko lākou mau puni, ʻeā? Inā puni nō ke kō, he kapu ke kō. A pā nō hoʻi ka waha a make ʻo ia, a me kēlā nō nā kanaka a pau, kanaka ʻehā a pau. ʻAnoʻi kēnā, ʻakahi nō a, a hala ka make, pau ka make ʻana e kēlā wahi manu, a laila make nō i ke kapu a ʻAukelenuiaʻīkū. A ʻo ia wale nō. Oh, kēia. Noi, a hāʻawi ʻia nō, o hōʻike ʻia nō ka mea ke koʻi a ʻAukelenuiaʻīkū i kāna wahine. A nīnau mai nō ka wahine, a he aha ka waiwai o kēia mea ke koʻi? Ka, ka pane, he ʻoki i ka lāʻau a moku, a he ʻoki nō hoʻi i ke kanaka. A ʻo i ke koʻi, ʻaʻole kēlā ka pahi, ʻoki ke kanaka me ke koʻi, ke moku ke Ke moku kā ke kanaka, ʻo kona make nō ia. ʻAkahi nō a ʻoki ʻia nō, a moku ʻia nō hoʻi ka lima o o Nāmakaokaʻi. A ʻike ʻia ana nō ma hope ka hopena o kēnā, ʻoiai he akua wahine nō hoʻi kēnā. So, ʻokoʻa ana ka hopena, ʻaʻole e make.